Kardom, lapen kadokave atum aphanta good morning. A video le arning sam seta, neli ka record adap amat good morning lapulo ye. Pini abangke hadi, neli labangso adim along karjap lun pusitame, nanglitum thekpon longji lake phurkimo. Lasi phurkimo pulo tangte ko-an ahok ma, ko-an chobai ma, labang neli atomo ke non mat neli chine sitame inut banghini atum nangkethan pen nibot adovan amat halaso adovan along neli kahumri dam, lasi nanglitum aphan nangpaklang ikji. Lasi ene neli kemang abangke neli ke phurkimo lok si vanji pu. Sitame neli ta phurkimo lok aphan ke rong dover nangji, rong dover longle la. Laso ajoine si phurkimo abang van longver longledetlo, phurkimo abang hedi. Lasi tangte, nibot adovan kodaksi kedo ma nanglitum langdam iktha lapen di nibot adovan kopima pulo tangte labang ke nanglitum chini ikpo, arleng asar nome lasi. Neliphan nanglitum cheleng thepai long la ana support po, thank you. Lapen Bichekri alangbi along neli non ephong damthulang, nanglangdun iknon lapen tomo nanglitum nanghanglo, neli tomo seta prapjin pen van ikpo. Lapen neli Kaziranga kejui dam a video jongsi nanglitum langlelang pulo tangte langdam iktha. Lasi pini abang a footage langmeme det tahai meme, sitame nanglitum neliphan nangkachinghon nangchepaklang pen langdam iktha, nibot adovan ilitum aphurkimo lo, lapusonsi neli karjulong. Lapulo yo lasi. Nanglitum neliphan nangchinghon o neli chini. Lasi 2K pen 3K anke kepale daprangji aphan nanglitum nangcherapdunpo pusi ningthelo. Lapen labangso video ta nanglitum langpamepo pusi ningthelo. Tangte lang. Arnisi ke-upload pon abangke neli Hemphu Recho atum kangni along tar si nanglitum athengno nangpaklang pon iklo. Bilo pui ho, Longsangpi Hanse arong along kedo along tar si nanglitum aphan paklang pon iklo. Lasi pini le thot ta nanglitum aphan phurkimo ahar rong nangvanpi ikji pu nanglitum athengno. Lasi nanglitum kelang nanglining ingsam ding ingsamse ne labang ke nanglitum comment along nangthan iknon don marlitum. Lasi pini abangke nelitum kedamthuji, Batlok along nibot along jon pu alongsi dam, lasi la Longsangpi arong pen atung hetlo yo lang iktha. Adim apirthe lang iktha. Arni sopik pon sitame nanglitum athengno phurkimo ahormu kevanji nelining kehang dokok ajok. Lapen nanglitum aphan kepaklangji nelining kehang dokok ajoksi nanglitum aphan paklang ponpo pusi nelining kehanglo lasi. Kechok kechok si nanglitum nangdiya iktha lasi, non abangke nelitum Batlok arong man alongsi dampo, Batlok arong abangke dam iklo. Lasi pini kevang lakpiklo don marlitum. Ilitum gari motor chelengle arleng isi pu nangbat krak si, aklam alongsi, Chojun karkli mate Barithe. Barithe karkli amar nelitum abangke ingjir arlo ahorhak si nelitum aphan ke nangkepatanglo, amar nelitum abangke horhak si nangdun iklo. Lasi la Chojun abang karkli esek abang he nelitum abang lahai ahar along do pu lasi yo don marlitum non abang nelitum lapusi sun ikpo. Lasi yo, lasi labangso Chojun abang kurusar atum karkli esek abang nelitum abang labangso ahar along along an la vlogs lote lamarjan nang aselam aphan kevang iklo. Lasi kechokche kelele an abang nanglitum nangdiya pon bomtha lapen nangpakengdun bomtha. Lasi phurkimo pu ahormu ke itum ilitum along kelang me-o ke kali bonsitame pirthe kangduk ahar along ahormu pu abang kesar sar atum nangkethan amatsi neli ta nanglitum athengno non van ikpo pu alo lasi jo. Apirthe nanglangdun iktha don marlitum de ho. Jo don marlitum lang iktha. La-an ingnam angbong nelitum banghini vet ateng lo yo. Rong ke helopik, lapu Batlok ta rong helo lang lapen pu Longsangpi ta rong helo lang. Lasi nelitum yo banghini vet ateng lo yo, dak ke bang. Barikha apor jo, idi chutiki. Beda mentu lo. Banghini vet ason lo, banghini dam liklik lo. Lang ta sai dokok puma. Longtar lang iktha yo don marlitum. Non abang nelitum lapulo dam nangpo don marlitum yo. Laso artu si dun nangpo lasi nanglangdun ikbomtha. Oh. Don marlitum, Batlok arong man si non nelitum nanglutlo yo. Batlok arong man lo. Oke yo. Ana ingnam angbong banghini vet nelitum. Rong helopik la. Sitame kelangji ning hang lapen nanglitum aphan paklangji ning hang dokok ajoine lo yo. Lasi dam bomlo na. Inglong angsong si rong lapu alo yo. Alam abang ke. Inglong isi bat krak tovar avepin si rong. Lason aniyom lo. Lasi. Rong thik ke. Ingnam angse lo yo, bang lapu ri da tiki hayat yo. Cycling pan lap lo yo, ri di klem han. Non ba nelitum banghini vet lo yo. Sudah. Sudah pulang tun-ik bom un-e ho don marlitum. Ning choi nangne. Lasi nang support dun-ik bom un kaiketa. Si. Phurkimo ahormu. Neli ke paklang tang dopiklo. Ason lote dopiklo pu neli pudetlo, alam abang ke ket bak dolo bo. Lasi lang dam-ik tha, humri dam-ik tha. Lapen kechokche ke lele nangpakeng dun-ik non don marlitum. Lapu lang tha. Anglong he. Lang mesen di don marlitum yo. Batlok ahavar. Karbi Anglong pulote yo. Yo. Yo, puta lang-ik tha. Pu abang nelitum kevanglo, hapu abang Longsangpi arong lo. Mo pu chedam thu-ik nangpo. Kelak lo don marlitum, mo nangchonghong dun-ik lo ilu ma nanglitum ke. To. Choro lo. Ning aklong pen nanglitum hala nangpor nangchipi dun-ik apot lasi. Non abang ke adovan kelepo don marlitum, Nibot. Nibot adovan kelepo. Aphrang sining recho atum pirthe kangduk ahut rong ket kachikhi adim tong don marlitum lasi. Neli ke non het oso lang kethek o kali. Bonsitame bang akesar sar atum nangkethan pensi nanglitum aphan ta neli nangpaklang ponji kalo neli ning kehang lasi, nanglitum nanglang dun-ik tha. Jo, don marlitum, la-an arji keding pen nanglitum nangchonghong dun neli lamarjan along yo non ma neli nangli-ik lo. Yo along pak ke la-ik helo. Along pak ke la-ik helo, lapen dak ke aphrang pirthe kangduk ahut Rongker karkli, Rongker kachikhi lo, Rongker karkli. Adovan ta don marlitum lasi neli ke art, neli arta ta ave apot an thek o kali bonsitame kesar atum karjudun, kesar atum along karjudun long atengsi nanglitum aphan neli nangthan-ik lo. Lasi nanglitum jongsi lang longle lang pulo tangte lang-ik tha. Pirthe kangduk ahut Rongker kachikhi adovan lo tho don marlitum, adovan lo tho labang along pak lo, la ingram thip lo yo. Along pak lo. Nibot aharlok don marlitum. Aphrang pirthe kangduk ahut Rongker karkli athai ta don marlitum. Yo. Along pak lang-ik tha don marlitum yo. Along pak thepik. Yo, lapu an ta lo yo, lang-ik tha yo. Lapu an ta do, along pak lo, adovan abang ladak abang ingram urlo bon yo. Lahelo don marlitum, neli paklang pon chokche ane nanglitum nangke-ik tha. Lasi pirthe abang ke inglong aphuchong atok arleng abang abang avedet amatsi preserve thekthedetlo bon don marlitum alam abang ke. Phurkimo alam dokok amatsi neli abang nanglitum aphan nangpaklangdetlo. Lasi kechok kechokche an abang nanglitum neliphan nangpakeng dun-iknon. Lapen jongsi neli lamarjan nanglitum jongsi ning dokde ning hanghe pulo tangte dislike tame nangpidun-ik tame, neli ning oi-e lapen jongsi neliphan nangpakeng dunji pulote comment section along nangpakeng dun-iknon don marlitum lapen jongsi langmesen pulo tangte ron-ik tha labangso lamarjan. La-an sose pachethang-iklo nang jongsi nanglitum ta phurkimo pachethang-ik ning hang pulo tangte. Lasi non abang ke nelitum boha si chepale-ikpo. Lapu ke Batlok kedam atovar lo, lapu ta isi arong dolang lapen jo. Lapu ke Batlok apirthe angse lo yo, lang arlong kelang meme yo don marlitum hai. Yo lang-ik tha apirthe. Yo. Lasi non abang ke neli dak an si ington-ik koko. Lasi kadokave atum aphanta kardom nangchepajir-iklo, kardom dei ho don marlitum.